Karbi Live kelang rat don aphan nelitum ahin pen nanglitum aphan kardom nangpajir-iklo. Non neli kedo lake Biswanath alongri Borpathar Tingkrong Phangcho arong lapen Dolongguri anparta Majuligor kacheleng atovar alongsi do. Patumi ladak lang kethe rit hem rit lang kanglum ajoine ladak penang an atum akesung phoponlo lapen anparta jasemet akesung kethenei nangkeklang thu lake jasemet la tovar kacheleng atovar abang dak lang ingpangten pondak mate phlangno pondak. Labangso amohor non camera person Mohon Rongpi nanglitum aphan nangpeklang ponpo. এই যিটো ৰাস্তা, এই ৰাস্তাটো প্ৰতি বছৰে বানপানী হয়। বানপানী হয়, আৰু তাৰপিছত প্ৰতি বছৰে ইয়াত ভাঙি থাকে। ভাঙি থাকে। এই ক্ষেত্ৰত আপুনি কি ক'ব? এইটো আমাক ইয়াত দলং হ'লেই হ'ল এটা, আৰু দলং নহ'লে এইটো প্ৰতি বছৰে ভাঙি থাকিব। হয়। সেইকাৰণে এটা দলং দি দিয়ক, যাতে আমাৰ মানে কোনোফালৰ পৰা অসুবিধা নাই। কোনফালে দোকান যাম বুলি ক'লেও অসুবিধা, ইফালে ক'ৰবাত যাম বুলি ক'লেও অসুবিধা, গাড়ী ঘোঁৰাৰো অসুবিধা। কাৰণে আমাক দলং এটা দি দিলে বেছি ভাল হয়। হয়। আৰু স্কুল, স্কুলত যোৱা ল'ৰা ছোৱালী দলংগুৰি যাব নোৱাৰে। এতিয়া আমাৰ চব ল'ৰা ছোৱালীকেইটা গৈ আছে মেট্ৰিকৰ, এতিয়া কি কৰি যাব সিহঁত? এতিয়া আমিয়ে পানীত পাৰ হ'বলগীয়া হৈ আছে। আৰু বছৰি ভাঙি আছে, এবাৰ বুলি নহয়, এতিয়া 3-4 বছৰ হৈ গ'ল। আপোনালোকে অলপ নিজে অলপ চেষ্টা কৰি আমাক বনাই দিলেই হ'ল। হয়। বানপানীৰ যিখিনি ক্ষয় ক্ষতি হৈছে, এই ক্ষেত্ৰত প্ৰশাসনৰ ফালৰ পৰা বা চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা আপোনালোকক কিবা সহায় আগবঢ়াইছে নেকি? নাই বঢ়া, মোৰ ঘৰততো পানী সোমাই গ'ল, মোকে আগবঢ়াই দিয়া নাই আজিলৈকে। হয়। কালি আহিছে, চাইছে, খালি গৈছে। চাইহে গৈছে? অ, চাইহে গৈছে, আৰু একো আগবঢ়াই দিয়া নাই। হয়, এইটোতো এই বছৰৰ ঘটনা বুলি নহয়, প্ৰতি বছৰতে বানপানী হৈ থাকে। হয়। প্ৰতি বছৰে আপোনালোকৰ বানাক্ৰান্তত যিখিনি ক্ষয় ক্ষতি হয়, কোনো ধৰণৰ সহায় আগ নবঢ়ায় ন? নবঢ়ায়, নবঢ়ায়। খেতিয়কে যোৱা বছৰ ধান মাৰ খাইছে, হ'লেও দিয়া নাই এটাও। খালি লিখি লৈ গ'লহে কাগজকেইটা, কিন্তু দিয়া নাই এতিয়ালৈকে। Pini adunthu arsikjit abirta nanglitum arju-iktha. Nijang Karbi Anglong, lakhaisi Duar Amla constituency arlo, Tengkeralangso ahavar along, Nagaon district akengsang aso atum longle nangkithi aret alamki aputhak Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang aphan pinpur alo kaparidengdam. Ave ave pensi sai nangchotiki bom Karbi Anglong alongle arlo anta nonke kengsang aso atum nangkacherai-etji aphan nangkatengkheng pangcheng bomsi Tengkeralangso arat atum Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphan pinpur alo kapajirdam. Nijang Karbi Anglong arlo lakhaisi Duar Amla constituency arlo Tengkeralangso ahavar along Nagaon district akengsang aso atum longle kithidam aret alamki aputhak pini Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan pinpur alo pidamlo. Pini labangso pinpur alo kipidam lake Tengkeralangso ahavar atum pen Sarsing Hanse, Chandra Terang, Rupsing Ingti lapen rat asai klembangphu Lipson Bey atumsi pinpur alo pajirdam. Labangso pinpur alo kedengdun lake MLA Dorsing Ronghang lapen Land Revenue EM Amarsing Tisso, Deputy Speaker Ratish Enghi atum aridengsi pinpur alo pajir tekanglo. Halapu longle alamki kedovek ahavar Tengkeralangso ahavar along sitame Dongkamukam Circle asai hem along pen Mondol atum sitame Karbi Anglong Autonomous Council pen kahumri damji aphan hukum piponsi pini Mondol atum an Tengkeralangso ahavar along an humri damlo. Pini Mondol atum kahumri dam along Hukursing Terang, LM Mohon Sing Teron, Honsing Bey, Mongol Sing Ronghang, lapen Hemari Rongphar, Bikrom Sing Tisso, Sar-im Rongphar atum humri damlo. Dongkamukam pen pini Mondol atum Tengkeralangso ahavar humri dam aputhak pherangke atum pen karjudun ahut nangkapachinidun ke aphrang 1995 aningkan Chiti achiklo niphai kethom arni Assam Gazette along cheparai pontang ateng pen ke non la Nagaon district ke kengsang aso atum longle nangkacherai kilometer 1 sose an dokoklo. Lapen la kilometer 1 sose alongle anke Karbi Anglong alongle veklang pusi nangpachinidunlo. Lapen longle apatta aputhak sitame pherangke atum aphan karjudun ahut Mondol atum pen nangkepachini ateng kadokave sitame tokpon thaisi Land and Revenue EM Amarsing Tisso arideng pale thailo. Lasi Tengkeralangso ahavar along kedo longle apatta kave atum anta nelitum kachinipon ateng ke longdap prangpo pusi pherangke atum aphan athengno mondol atum pen nangpachinidun. Lasi adui ahoi kedo a-Karbi atum non longle alam ke aputhak keduk kesung thektik aporlo. Athema non ke sai kachotiki aporlo, lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council pen adui ahoi along kethirthip anujok nangkesomthip pen mo mo sitame adui ahoi alam ke pen kejokji aphan Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM Tuliram Ronghang aphan sitame pinpur alo parideng damlo. Puthot nanglitum adunthu abirta arju-iktha. Pini Biswanath alongri Holmari arongsopi along ongdung Covid akeso kelong arat atum aphan sang jangthu voti pen chenglok ason ason ahan lapen kecho ason keron asai sorkari gaonbura Ramnath Teron, Borjarni Gaon Panchayat amephi Bina Timungpi lapen All Assam Tea Tribe Students Association Biswanath longri amei dun meiphu Babul Gowala atum akerap kapajirdam. Puthot pini arsikjit lapen pini adunthu arsikjit lapen sodak abirta arju-iktha. Pini Karbi Anglong alongri Diphu along song throk atum kachingvai chedon sar pen birta kapangdak. Song throk amen lake Karbi Longri North Cachar Hills Liberation Front, People Democratic Council of Karbi Longri, United People Liberation Army, Karbi People Liberation Tiger East, Karbi People Liberation West, lapen Karbi People Liberation Tiger M asong monsam alamdon kachetokji along madu arat chari asong, hamphang asong, lo charli asong, soparlo asong, monsam kachingki, ning kithi alamthe lapen prapjin pen monsam alamthe vangvedetsi ning isi kengkam isi chejor rapet theji aphan choningri alamthe pangdak ponlo.